Slides e konsepto di Flavors of Curaçao. The first slide, mi ta kere ku nos tin ku pasa un man riba dje, kaminda nos ta papia riba e slogan di bia di Flavors ku ta Get your taste buds ready, Get your taste buds ready. Kiko nos ke men ku esaki? Manera ku boso a sa den e research a wòrdu hasi durante tur e añanan aki ta ta bisa ku tin kuater sensashon ku un hende ta sinti ora e kome. Sea e ta zoet, sea e ta sour, sea e ta bitter, e ta salty of e ta. Umami. Anto esei ta e kuater di e taste budsnan ku un hende tin den su boka ora e eksperensiá un tipo di kuminda. Pero den e kaso aki nos a bai un advanced level kuné, nos a mira flavors. Dikon? Pasobra e kuater sensashonnan aki den bo boka ta Formula bo flavor, pero bo flavor no ta solamente na bo boca, pero tambe cu bo wowo y cu bo nanishi cu ta un rol hopi hopi importante, pasobra bo tin cierto, mi a bisa nan cosnan chikito den bo nanishi cu por hole cierto tipo di cuminda cu ta na bo tambe e culminacion cu lo bira ori e flavor di un cuminda, e flavor culinario. Y ta p'esey tambe e slogan cu ta pas hunto cu Flavors of Curaçao cu ta Get your taste buds ready, so bo no ta bay solamente come, Pero bo ta bai skucha, tende i mira mas tambe. Esaki ta un inspirashon ku Angela ta duna nos inspirashon pa yega na Flavors of Curaçao ku ta tipo di gerechtenan. Si bo wak, e pregunta ta dikon Chata a organisá e evento aki? Ora nos a yega na e how and why. Echo ta ku Kòrsou den Karibe ta konosí ku tin mas kos di hasi pafó di e resort, dus pafó di e hotelnan, kompará ku mayoria otro isla den Karibe. Tur hende ta bisa ora bo bin Kòrsou, bo tin ku hür un outo, sali pafó paso pafó bo ta eksperensiá e isla. Normalmente si bo konosé tur e islanan den Karibe, mi no ta bai menshoná kua kua isla, pero mayoria kos ta pasa den e resort. Isolá, será, pero na Kòrsou juist nan stimulá ku ta pafó bo tin ku have fun. Anto, un di e kosnan ku ta bin mas ariba semper for di e bishitantenan ku nan ta gusta na Kòrsou ta e mundu kulinario ku Kòrsou ta ofresé. The Culinary World of Curaçao. Esaki ta un kos ku ègt ta pone Kòrsou awoki riba mapa pasobra tin asina hopi restorant, asina hopi tipo di kuminda ku nos ta ofresé ku no ta solamente kuminda krioyo pero tambe kumindanan internashonal na un nivel haltu. I ta p'esei ku e pensamentu ei nos di kon nos por trese e produkto turístiko aki pa nos komo di Kòrsou tambe por eksperensi'é. Pasobra no ta semper ku abo ku si bo ta biba na Kòrsou bo ta pensa ei ban kome den un restorant tal A òf B nò, pasobra bo ta bisa ai ta pa bishitante. Pero tin hopi restorant na Kòrsou ku ta aksesibel pa zowel lokal i bishitante. I nos ke trese tur bou di un kapa ku nos ta yama Flavors of Curaçao i kaminda ora e komunidat por eksperensiá kiko e bishitante tambe ta eksperensiá na Kòrsou. Flavors of Curaçao ta tuma lugá riba 27 di sèptèmber ku ta riba un djadumingu. Nos a kis e fecha akí pasobra ta World Tourism Day. Dikon World Tourism Day bosan lo puntra? Pasobra turismo ta un dje pilarnan di mas importante na Kòrsou. E ta yuda ku desaroyo di nos ekonomia anto nos komo chata ta para fuerte su tras. Flavors of Curaçao lo tuma lugar na Kleine Werf di 4 pa 10 or. Como ta un family day, nos ta invita boso un y tur pa t'ey presente.